Penuhan mah nikmat mana lagi yang harus kau dustakan. Habis makan ada cemilannya, cuci mulut ya kan. Kak, sholat yuk. Makan baik lo. Nah, dulu gue lagi nanggung ini. Nanggung-nanggung baik lo, Kak. Udah lu sono, sholat aja duluan. Kita itu harus banyak ibadah, Kak. Iya, gue tahu. Biar kita dapat hidayah dari Allah Ta'ala. Ngomong mulu lu kalian kerupuk. Ah, lu gue bilangin begitu baik lu. Lah, emang lu mau sholat apa, Li? Sholat Jumat, Kak. Nah, sekarang baru hari Rebo. Buset, ini mah Rebo. Begini nih orang nih kebanyakan makan tai kebo. Sholat Jumat hari Rabu udah nyampe. Buset, ini hari Rebo.